sa bodidi. nagana sena ke re bala. Ke tlile ho bala lengwalo ba di bitsa hore ke diphoofolo 7 peulane 9 didubu 4. Lona le baleha ka tsela e. Le re monna ke monang, ho tshwanetse ho jewa ke mosadi. Ho tshwanetse ho patela dikoloto ka moka tja mosadi. Ho sa rate hore mosadi yoo o dirile sekoloto nako mang. Monna ha patele, ha sokole, ha thabole ka hore re ile bekana ho mosadi ya o tshwara tinanki. Ha tshwanela ho ya mahala. Monna o tshwanetse ho patela, ha pateliswe ka hore tina eo e dirilego hore hate ha ithapolose ka yona e tshwanetse ho patelwa. Banna mo lefaseng ba tshwanetse ho ja kurumela ho fitlhela hi thethehoha ka motsekere ho fitha kwa re ka se ho boleleho. Monna ho tshwanetse ho gwa sethitho ho ka re ho tjhejwe ka metsi ha ke rane. Ha bereka kguti a panwe ho tshwana le esele donki ka hore monna ke donki ya lethaka. Monna e ka se be lehapu. Lehapu ke mosadi. Monna ke lekidi. Monna e ka se be phopho. Phopho ke mosadi. Monna ke lerotse. Monna e ka se tsohe ebile bopi bo botjhou. Monna ke mabele le ona mabele thoro. Monna e ka se tsohe ebile nonyana ya nnete. Monna ke legoya leribishi la matho ha o buleya wa dinko ja ho famoha. Monna wa botsana ho tshwanetswe hore ha se ke ha bijiwa monna ka hore monna ho tshwanetswe ho swa ka letjatji ha bereka kguti ha berekela lelapa la hao. He monna a sa lewe tseba ha se monna. Re a lewa ka moka mo lefaseng re teje ho lewa ke basadi.